kui rääkida loomadest, siis pagulus on ju millegi eest põgenemine ja loomad selleks, et millegi eest ära minna rändavad. Me sisuliselt räägime loomade rändamisest, kui me räägime pagulastest loomameediseks ole. Mis need põhjused, miks loomade rändavad, on selline arvus olnud? Loomade rännetel on tegelikult sarnaselt, ütleme, et loomad ja inimesed mulle endal selline vahetegemine, selles mõttes ei meeldi, et inimene on ka loomariigi osa. Aga põhimõtteliselt sarnaselt inimese loomale siis ülejäänud loomad ka rändavad põhjustel, et neil on, et jääda ellu, et või leida paremaid paiku poegade kasvatamiseks või siis toitumiseks. Kui inimeste rännete puhul ma olen näinud, et jaotatakse juba nagu ajalooliselt, jaotatakse rände põhjused tõuke ja tõmbe põhjusteks. Ehk siis, kas nad lähevad midagi head saama või siis põgenevad nad millegi eest. Et, no, näiteks võiks mõelda, et kui minnakse mingit paremat töökohta otsima või paremaid sotsiaalseid olusid otsima, et siis need on nagu tõmbe põhjused, et sa lähed kohta, kus on paremad olud, kuigi su enda võib-olla kodus ei ole need olud nii kehvad midagi, aga siis on need tõukepõhjused, on siis sõjad ja vägivald ja sellised asjad, et mille eest lihtsalt tuleb ära joosta. Ja siis loomade puhul põhimõtteliselt ju võib samamoodi jagada. Ma olen siin toonud ekraanil mõned näited, sellised huvitavad näited loomade rännetest. Pingviinide puhul on siis teada, et neil on erinevad sigimiskohad ja siis toitumiskohad. Et nad käivad, nad lihtsalt seal sigimiskohtades ei toitugi keiserpingviinide näiteks. Ja siis käivadki siis ema ja isalind siis kordamööda hauvad ja kordamööda siis käivad söömas. Ja see vahemaa, mida seal läbitakse, on võib-olla päris muljetavaldav. Siis muidugi klassikaline näide rändest on lõhed. Et huvitav on see lõhede ränne veel sellepärast, et kui enamik kalu on kohastunud kas soolases vees elama või magedas vees elama, siis lõhed, aga ka näiteks angerjad liiguvad siis oma elutsükli jooksul nii soolases kui magevees. Monarhliblikad on siuke väga huvitav rände näide. Põhja-Ameerikas on nad väga olulised, just kui te otsite mingisugusest pilti näiteks liblika moondumisest, siis alati tuleb internetist välja just see monarhliblikas, et see on nagu see klassikane liblikas Põhja-Ameerikas. Ja sellel monarhliblikal on selline huvitav ränne, et tal käib nagu talvitumas seal kuskil Põhja-Ameerika lõunaosas, Kalifornia kandis, Florida kandis ja siis liigub tagasi sinna Põhja-Ameerika põhjapoolsesse ossa. Ja see ränne võtab tal mitu põlvkonda. Ehk siis üks põlvkond läheb siis sinna talvitumiskohta ja siis 1, 2, 3, 4 põlvkonda võtab aega, et tagasi jõuda siis sinna nii-öelda suvitamiskohta. Aga jah, selle monarhliblikatega ongi praegu on selline väike keskkonnaprobleem, et just need rändavad populatsioonid kipuvad praegu välja surema. Et põhjuseks arvatakse olema, et see taim, millest ta toitub, Asklepias oli selle eestikeelne nimi, et see seda nagu väga ei kasvatata enam ja umbrohi. Et umbrohutõrjaga hävitatakse see Asklepias ära. Ja see on selle võrra ka huvitav, et tegelikult see liblikas nagu osaleb tolmeldamises ka, toidutaimede tolmeldamisel. Et siuke paradoks, kus hävitatakse ära see umbrohi ja sellega koos siis ka tolmeldajad. Ja rände koha pealt on, no tegelikult on olemas ka neid monarhliblikate populatsioone, mis ei rända. Nii et see, mis praegu on väljasuremisohus, ongi see nii-öelda rände fenomen. Et kõik on valmis, esimene monarhliblikas tuli, antakse internetis kõigile teada ja siis nad tulevad niimoodi tohutute massidena, miljonitena, et see on nagu selline looduse vaatemäng. Ja huvitame veel see, et kui ma uurisin natuke selle kohta, et kuidas see monarhliblikate ränne võis tekkida,
siis üks hüpotees selle kohta on see, et selle nimi oli Kolumbuse hüpotees, et kui tulid eurooplased Ameerikasse ja hakkasid seal metsasid maha võtma, siis tekkisid seal põhjapoolsetel aladel sellised lagedamad alad, kus see askleepias või see taim, mille peal need liblikad toituvad, sai hakata seal nagu rohkem vohama ja kasvama. Ja see siis põhjustas selle, et muidu need lõunapoolsemate alade liblikad hakkasid käima toitumas ja paljunemas seal põhjapool. Ehk siis rände põhjustas siis inimeste ränne, aga noh, see on nagu lihtsalt üks võimalik hüpotees. Ma vaatan, et see on lindude pilt ka. Lindude ränne ilmselt eestlasele on kõige silmaga nähtavam või tajutavam just eriti praegu, kuigi ilmselt suurem kõrghooaeg hakkab vaikselt mööda minema, aga sellised sadu ja tuhanded kaupa lendavad linnuparve Eestimaa taevas veel võib kindlasti näha. Hanede ränne peaks küll käima. Ma olen ise mõelnud, et kui me nüüd rändavaid linde vaatame, et kes siis käivad ühes kohas pesitsemas, oma poegi üles kasvatamas ja teises kohas veedavad mõnusalt talve mööda soojemas kohas, kus on rohkem toitu, et mis nende tõeline kodu on, et see on nagu filosoofiline probleem, aga küsimus, et aga võib vist öelda ikkagi lindude puhul, et see, mis on kodu, on see, kus nad pesitsemiskohta, nad tulevad ju alati samasse piirkonda tagasi, et see on neil justku ka geograafilises mõttes fikseeritud, et kui nad lähevad talvel siis parematesse kohtesse toitu otsima, siis väga tehniline ära. Et siis need kohad, kus nad talvel on, ei ole nii fikseeritud või on ka rändlindel talvised kohad enam-vähem kindlad piirkonnad, kus nad igasta tagasi lähevad? No need piirkonnad on ikka enam-vähem samad. Et noh, näiteks on teada, et näiteks meie kalakajakad, kes on üks liik, mida mina uurin, käivad Hollandis. Ja toone, kui nad lähevad kuskile Põhja-Afrikasse, aga noh, see on selline laiem piirkond, eks ole, et kui sa toitu otsid, et siis sa ei pea nii ühe koha peal olema, et kui pesa, eks ole. Pesa on nagu väga, väga kindlalt nagu seob siin ühe kitse asupaigaga, aga põhimõtteliselt see küsimus, et mis on nende päris kodu, et see on ka selline evolutsiooniline küsimus, et kas ränne algas sellest, et esimesed linnud, kes elasid põhjas, mõtlesid ükskord, et mis me siin külmetame, et lähme lõunasse, et seal on talvel mõnusam või oli see vastupidi, et need lõunamaade linnud mõtlesid, et suvel on siin kole kitsas, et otsime, et põhjapool on ju ka praegu enam vähem. Et seal ongi nagu kaks sellist konkureerivat hüpoteesi. On nagu põhjakodu hüpotees ja lõunakodu hüpotees. Ja nagu väga selgelt kindlust ei olegi, aga ma olen aru saanud, et nagu praegu põhimõtteliselt mõeldakse, et mõlemad on võimalikud ja võimalik on ka, et hakati kuidagi keskelt laiendama oma seda asuala. Ja lisaks on see ränne lindude hulgas nii laialt levinud fenomen, et see on evolutsioonis tekkinud mitu korda, sõltumatult erinevates liinides. Ja on ka linde, kellel on ränne nagu ära kadunud ja kellel on see uuesti tekkinud, et ilmselt need lülitid, rände lülitid on geneetilised ja suhteliselt kiiresti võimalik neid evolutsiooni käigus ümber lülitada, kui olud muutuvad. Et ja see oli see rände nagu põhikodu. Aga miks pärast linnud rändavad? Et mina olen selle peale mõelnud, et noh, miks nad üldse tagasi tulevad, et noh, seal on ju ka ikkagi toitu aasta ringi, aga üks põhjus on lihtsalt see, et päevapikkus, et kes on käinud soojama reisil, on ilmselt seda märganud, et meie jaoks on see hästi imelik, et soe ja järsk on kell 7 pime, et linnu jaoks on ikkagi hästi kasulik see, kui ta saab kella 4 hommikul, kella 11 õhtul seda toitu otsida sellele pojale, et põhiline see, miks nad siia tagasi tulevad pesitsema, ongi see pikk päev. Näiteks üks tore näide on randtiir, kes on üks kõige pikema rändega linde.
et ta pesitseb siis meil, aga pesitseb ka näiteks siis veel põhja pool. Ja siis ta läheb talvituma, ta läheb sinna päris Antarktika ranniku lähedale. Et tema jaoks ongi, et tema tahaks sellest polaarpäeva aasta läbi ja ta on selle nimel valmis siis ühest maailma otsast teise liikuma. Mul siin paar sellest rändenäidet on veel. Üks sellest klassikaline on, et Gnuderänne Afrikas, näiteks Serengeti rahvuspargis on see sellest suur vaatemäng. Rahvas tuleb kõik kohale oma jeepidega ja... Ilma selle, et ei saa ükski loodusvilma hakkama, ikka ja, Gnuusid ja sebrasid jõge. Gnuud, jah, ja sebrad lähevad nendega koos ja, ja siis kõik vaatavad ja on äge. Ise vaataks ka hea meelega. Ja siis siin on veel üks selgrootute rühma näide. On sellainen väike saar on Filippiinide lähistel. Jõulusaar on selle nimi, kus on... sellised punased krabid, kes elavadki ainult sellel ja siis veel ühel teisel väiksel saarel, mille nimi on Kokkose saar. Ja need krabid siis elavad üldiselt metsas saare keskel, aga kui nad paljunema hakkavad, siis nad ronivad rannale ja siis on see ka selline suur vaatemäng, et punaste krabide ränne, et kõik võtavad nädalaega töölt vabaks ja lähevad siis vaatavad, aitavad neid üle tee ja kõik see tundus mulle nagu selline natuke see asi, mis meil siin hakkab konnadega kujunema, et konnadel on ju ka tegelikult ränne, eks ole, et rändavad siis oma nendest nii-öelda, ronivad keldrist välja ja rändavad sinne tiiki, et noh, kui võtta, et selline väike maa on ka ränne, aga lihtsalt erineva funktsiooniga elupaigad, et see, need põhjustavad siis siukest sesoonset rännet. Aga see loomad, see oli vist järgmine slaid ka, et ränne on ohtlik, ma enem salaja vaatasin üle kõik slaidid. See ilmselt mõnes mõttes hakkab hästi selle praeguse poliitilise olukorraga, see, mis Euroopas toimub, nagu haakuma, et noh, kui me näeme, mis Vahemerel toimub tegelikult, et inimesed sadadena võivad hukkuda sellel teekonnal, aga ikkagi on noh, see vajadus teist kohta otsida nii suur, et võetakse see teekond ikkagi ette, et siin on näited nüüd, kuidas see ränne on ohtlik, just ma saan aru, et inimfaktorid, et mis nüüd loomi põhjustavad, mis loomade hukkumist põhjustavad sellel rändel. Jah, et ongi väga oluline sellest aru saada, et lind ei lähe nagu niisama läbi mõtlematult sinna rändama, et läheb soojale maale, nagu meie lähme, et istume selle charter lennuki peale ja läheme soojale maale, et meie jaoks on see ikka väga siuke ohutu värk, et linnul peab ikka väga tõsine põhjus olema, miks ta selle ette võtab, et tee on pikk ja energiavarusid on vaja selleks koguda ja tee on väga ohtlik, ära võib eksida, noored linnud eriti on selles ohus, et näiteks suuremad tuuled võivad nad teelt ära puhuda, et näiteks meile on ka siia sattunud igasuguse erilisi siukseid eksootilisi, no just, jah, siuksed linnud, kelle nimi juba näitab, et nad on midagi väga eksootilist, et need ongi põhimõtteliselt, nad on nagu rändeohvrid, kes siia sattuvad. Et siin on ka mõned näited, et tõesti, et neid rändlinde küütitakse väga palju üks Vahemere ümbruses ja see on kasvav probleem või pidev probleem ka Eestis, et kes siin linnuhuviliste listi liikmed on, need on ilmselt selle teemaga rohkem kursis, et siia ka tulevad, mis vist itaallased tulevad siia küttima, lasevad siin oma sellaiste mürgiste pliipadrunitega meil puhkavaid linde, meil noh, rändest puhkavaid linde, et kasutavad veel mingeid, ma ei tea, kas see on illegaalne see nende helidega meelitamine. Ja see oli just uudistes vist paar päeva tagasi, et keegi itaallane võeti rajalt maha, et oligi just helidega peibutanud ja teine oli vist vigase veelinnu sidunud kuskile kivi külge ja sellega siis teised maandusid sinna juurde maha vaatasid, et on oma liigi kaaslane on ees ja et see on jah, päris kuri probleem. Ja tegelikult need Eesti ornitoloogid tegelevad nagu iga aasta selle probleemiga, aga kuskil ei jõuta. Et see on asi, millele tegelikult avalikkuse tähelepanu võib-olla tuleks natuke rohkem juhtida, aga nagu ma aru sain, on probleem ka selles, et näiteks uudiste saated eelistavad selliseid, kui loodusest uudist teha, siis sellest positiivsemat uudist, et nagu see, et kalakajakas Marta sai 35. See
see on ilmselt ka faktor, millega linnud ei suuda hakkama saada, et noh, see ei ole evolutsiooniliselt ju väga uus põhjus ja noh, see võib nende populatsiooni ikka niivõrd kiiresti viia alla, et nad ei suudagi enam toibuda. Ja väga tõsine probleem on see, et just seal Vahemere ümbruses on siuke delikatess, et süüa neid pisikesi värvulisi, kellest tegelikult ju ei saa ühest linnust ampsugi liha, aga neid tapetakse massiliselt ja siis on siuke gurmaani söök, et sööme hunnikute kaupa mingeid pisikesi linde, et selline küttimine võib küll juba hakata populatsioone mõjutama. Ja väga on üldiselt on need Euroopa Liidu kokkulepped või üldiselt need lindude kaitsmise, rändlindude kaitsmiseks on vist isegi mingi direktiiv, selline suur kokkulepe riikide vaheline, aga samas rändlinud ei tea, millised riigid on nii-öelda usaldusväärsed ja selle kokkuleppega liitunud, et nemad lendavad ka näiteks üle Afganistani või mis iganes, et riikid, millega lihtsalt ei ole võimalik selles osas nagu sellist ühist seadusandust väga hästi välja töötuda või siis seda seadusandust kontrollida. Muidugi siin on see näide, mis ka iga aasta Eestis tuleb rände ajal kõne alla, et linnud lendavad vastu inimtekkelisi objekte, rändlinnud, olgu selleks siis aknaklaasid või siis need elektritootmistuulikud. Ja siin on mul üks mitte inimtekkeline oht, on selline linn nagu Vahemere pistrik, kes on kohastunud toituma rändlindudest. Et Vahemere see läänepoolne ots, kas on Gibraltari väin seal otsas, ja? Et see on selline hea koht, kus kõik linnud lähevad üle, sest nad ei taha üle selle suure vee minna, et nad valivad kõige kitsama koha. Ja seal on siis hea passida, et see Vahemere pistrik ongi just ajastanud oma pesitsemise sellele rände tippajale, et siis tuleb toit ise koju kätte, et noh, kiskluse oht on alati rändlindude jaoks päris suur, et samamoodi kassid, noh, mis on siuke poolinimtekkeline oht. Ja noh, siin on jah siuke iga sügisene lugu ja kevadine, et linnud peavad koguma energiat rändel ja see on hädavajalik, sest kui nad ei saa, neil on kindlad rändel kindlad peatuskohad ja need on nagu iga aasta samad ja kui nad ei saa seal kõhtu täis, siis nad peavad võtma ette järgmise koha, ehk neil jääb nagu üks etapp vahele, mis tähendab, et energiat võib jääda puudu, kui nad ei saa kõhtu täis süüa. Ja vaadake, kui mõnus on, eks ole süüa sealt viljapõllult, kus on kõik toit hästi kättesaadav ja plats lage ja näeb üksteist ja näeb keskjad. Ja muidugi põllumeestele see ei meeldi ja see on väga, väga arusaadav, miks see neile ei meeldi. Aga siin on jälle siuke konflikti koht ja ohu koht lindude jaoks. Et ei teagi, üks vili peab ka kasvama, see on ju aru saadav, aga et ma saan ka sellest vaatepunktist aru, et nagu ei saa väga nagu ainult lähtuda sellest, et kuidas lindudel hea on, aga samas jälle mingi kompromiss tuleb leida, et tänapäevane looduskaitse muide ongi suunaga selles suunas, et leida meetodid, kuidas inimesed ja siis see vabaloodus nagu saaksid koos eksisteerida, et see ei tule enam kõne alla, et lööme nad lahku, et loodus on siin reservaadis ja inimene on siin linnas, et see asi peab kuidagi koos toimima, koos töötama, et siuksed lahendused tuleb lihtsalt leida kuidagi. Siin oli mul lihtsalt üks lisaselgitus selle, et kui ma rääksin sellest, kuidas see ränne on hästi ohtlik ja kulukas linnu jaoks, et samamoodi on see, et see koht, mis on tema kodu, on looma jaoks alati palju väärtuslikum kui üks kõik, mis teine koht. Et kodus sa tead, kus toitu leida, sa tead, millised on varjepaigad ja kus tulevad kiskjad või konkurendid. Et kui sa lähed mingisse muusse kohta, mis võib olla, ütleme, ressurssid on rohkuselt sama väärne, siis see tegelikult sinu jaoks ei ole sama väärne. Põhimõtteliselt seda nimetakse mänguteoreetilistes terminites territooriumi ebasümmeetriliseks väärtuseks. Et omaniku jaoks on territoorium alati väärtuslikum kui sissetungija jaoks. Või siis omaniku jaoks on oma kodu väärtuslikum kui mingi muu koht.
ja sellest lähtub siis selline mänguteoreetiline mõiste nagu pursui strateegia. Et kuidas käituda siis, kui keegi üritab sind minema ajada, teine loom. Ja siis teoori ütleb seda, et kaitse, kui sa oled oma kodus, siis kaitse nagu oma elu hinnaga. Aga kui see sinu enda kodu ei ole, siis võid kohe alla anda ja minema minna otsida teise koha, et siis ei maksa konflikti laskuda. Et see on minu jaoks nagu veel üks näide selle kohta, et kuidas et looma jaoks oma kodust lahkumine, kui see nüüd ei ole selline sesoonne ränne, kui see on tõesti nagu pagulus, et see peab olema väga hea põhjus. Ja siin ja see näiteks ka see, et kui neid veelinde sügisel toita, et siis nad võivad jääda talvituma Eestisse, sellepärast, et nad saavad vale signaali talviste toidualude kohta ja siis nad ei hakka seda riski võtma, et nad rändavad. Et nad jäävad pigem paigale, et lihtsalt see ränne on nii piiripealne otsus. Ja minu jaoks on siin selge paraleel selle nii-öelda pakulase teemaga ka, inimeste pakulase teemaga. Et ei maksa arvata, et keegi nagu oma kodust tuleb ära nagu kerge südamega või siis niisama nagu mugavuse pärast. Et see kindlasti ei ole mugav ja mida kaugemale sa oma kodust ja oma tuttavatest oludest lähed, seda rohkem sa jääd konkurentsis alla siis nende teistega, kes seal võõras kultuuris on kohanenud ja seda maad tunnevad ja seda neid olusid. Ja lisaks sellele, et tränne on ohtlik samamoodi nende inimestele kui loomadele. Et ma siin tegin mõned selle eelmise loomade slaidiga natuke paraleele proovisin otsida, et ka inimestele on, pagulastel on eks ole oht saada, et keegi neid tulistab, mis muidugi ma ei hakka siin midagi selle koha pealt hukka mõistma, et piiri, muidugi piiri peab kaitsma, aga noh, lihtsalt, et see on üks oht, millega nad pead arvestama. Siis teiseks siis nagu need pistrikud, kes siin proovisid siis sellest rändest kasu lõigata, et on ka siis need smuugeldajad, kes siis üritavad nendest inimeste raskest olust ja nende pagulusest kasu lõigata. Ja massiliselt saab inimesi surma selle rände ajal ja ega neid siis seal ei oodata, kuhu nad lõpuks minna tahavad. Et ilmselt on see ka inimeste jaoks väga piiripealne otsus, et kas minna või mitte. Ja võibolla on võimalik seda otsust lihtsalt kallutada sellega, et esiteks, kui natukene oleks nende kodused olud rahulikumad, siis nad kindlasti ei läheks. Ja teine asi on see, et ilmselt nad saavad ka ebaadekvaatset infot selle kohta, et kui ohtlik see ränne on. Et ilmselt need smuugeldajad teevad selle pildi neile natuke ilusamaks, kui see reaalselt on. Et räägivad, et turvalise laevaga saab üle ja tegelikult on mingisugune katkine kummipaat. Et võibolla kui see info kuidagi rohkem liiguks, et siis võiks see ka nagu kergesti seda rände otsust mõjutada. Et see on lihtsalt siuke paraleel minu jaoks. Kui veel natukene nende paraleelide otsimisel edasi mõelda, noh, kui inimene, praegu ma olen vaadanud selliseid olukordi, kus tõesti tegelikult on mingi väga tõsine põhjus, et minnakse teise kohta elama, aga kui me mõtleme inimkonna maadeavastus perioodide peale, kus noh, tegelikult ei olnud nende maadeavastajatel mingisugust väga kurja vajadust, et minna nüüd laevaga merele kuudeks, vaid see oli mingi seiklusvaim või midagi, mis noh, otseselt ei ole selline eluähvardav sund, aga ikkagi mind ja ütleme siis neid julgeid, kes olid siis kõige tublimad ja kellel oli kõige rohkem õnne, siis nendele avanesid enne kuulmatud rikkused ja uute kohtade noh, mida praegu võib-olla Euroopas siin naudime, mis on asumaadelt leitud igasugused varandused. Kartul ja šokolaad. Kartul ja šokolaad, jah. Nii et kas loomariigis võib ikkagi ka see tegur olla, et mingi uudishimu faktor, et minnakse uut kohta uudistama ja siis leitakse midagi, mis nüüd seob, mille pärast jäädakse sinna?
No kindlasti on selliseid liike, kes on, kelle loomus on see uudishimulikum kui teistel, et väga hea näide on näiteks koduvarblane. Et varblased istuvad küll laeva peale inimesega koos sama, noh, lihtsalt uudishimust. Ja varblastel on tänu sellele olnud võimalus kogu maailmeks ole vallutada. Ja see on ka jälle põhimõtteliselt kohalike liikidele suur õnnetus sellepärast, et varblane on siuke tige konkurent, et peksab oma nokaga puruks nagu nende konkureerivate liikide munad. Ja noh, inimesel see, et miks pärast sellised suuri riske ette võetakse, see on ikkagi see, et see tasub ära. Et ilmselgelt on need geenid, nende suurte riskide võtjate geenid on siis jõudnud suuremates kogustes järgmistesse põlvkondadesse, et seda hinnatakse, kui keegi julgeb midagi suurt ette võtta. Ja noh, kokkuvõttes on jah, selles mõttes läinud ju päris hästi, et vähemalt eurooplastele. Et meil on õnnestunud oma asualasid laiendada, aga noh, tegelikult päritolult oleme me kõik, eks ole, Aafrikas väljarändajate järeltulijad, et siuke uute alade otsimine on nagu inimesel lihtsalt geenides, et võiks öelda, veres, et nii lihtsalt, me oleme lihtsalt üks siuke liik nagu koduvarblane ja rändrott ja inimene, et sarnased liigid. Ja samas tundub, et inimesed põlgavad just neid samu liike, kui varblased ja rotid, et vahest ongi niimoodi, et põlatakse seda, kes tundub endaga väga sarnane, nii et... No jah, ma arvan, et on küllalt teisi loomaliike, kes kui nad niimoodi suudaksid mõelda, siis mõtleksid, et see inimene on üks tüütu olend, kes siin igal pool võimust võtab ja maakera ümber kujundab, et samamoodi nagu... Jänesed läksid või küülikud viidi Austraalia, siis nad hakkasid kohe, eks ole, maastiku ümber kujundama, et sõid muru või heina kõik ära ja siis tekis erosioon ja kõik maastik hakkas muutuma, et meie oleme isegi veel hullemad, et meie ka kujundame oma seda. Sinna, kus me lähme, seal me muudame maastiku. Aga nende uute elupaikade kohta oli sul ka üks slaid. Aha, jah. Kas see kuidagi meie juttu siin võib ka illustreerida? Siin on kõre, ma saan aru, eks ole? Jah, kõre on selles mõttes huvitav liik, et meil on teatavasti väga kaitsealune liik ja hoitakse ja valvatakse ja tuuakse Taanist uusi kõresid sisse, et meil on neid liiga vähe, aga et... Üldiselt ta siin on suhteliselt oma leviala sellisel põhjapiiril ja maailmas peetakse teda pigem siukseks tubliks pioneerliigiks, et üks esimesi, kes mingeid uusi või ütleme taas loodusega kokkusolavid piirkondi asustama hakkab. Et Eestis on ka näiteks, et kui varem oli tema põhielupaigaks rannaniidud, siis nüüd, kui need rannakarjamaid ja seal siukseid ajutisi veekogusid on vähemaks jäänud, siis on nad kolinud karjääridesse. Ja karjäärid on jälle siuksed pooltööstuslikud alad, et ega seal palju elu ei ole, aga et kõred on tegelikult ühed esimesed, kes suudavad seal kanda kinnitada, et selles mõttes nad on üsna siuksed hakkajad loomad. Ja siin on veel üks näide sellisest klassikalisest rändest või koloniseerimisest, et kui vintide... Galapagose vintide esivanem tuli kuskilt Lõuna-Ameerikast, läks sinna Galapagose saartele ja seal oli siis palju erinevaid hõivamatu ökonisse, erinevaid toitusid, mida tarbida ja siis toimus kiire, suhteliselt kiire evolutsioonilises ajaskaalas liigi tekke, kus siis tekkisid siis kõik erinevate vastavalt toiduobjektile siis erinevate nokakujudega liigid. Ja see siis oli üks asju, mis võis anda Darwinile idee evolutsiooniteooria rajamiseks, aga üks huvitav nähtus, mis sellega kaasneb, on see, et need koloniseerivad liigid on üldse väga kohanemisvõimelised ja siuksed nii-öelda nutikad võiks isegi öelda, et siin on üks hiljutine jälle nii-öelda rände põhjustatud katastroof seal Galapagose saartel toimumas, et sinna on sisse toodud üks kärbes, kelle vastsed toituvad linnupoegadest
Et siin ongi näha, et siin ma olen selle punase ringi ümber tõmmanud, kus need väikesed ussid on siis lindude sees ja nad põhjustavad tohutud suremust, et vist isegi 90% poegadest. Et see on väga suur probleem. Ja need, ma olin just augustikuus käisin Austraalias ühel konverentsil, kus tutvustati seda uut uurimust. Et seda ei ole isegi veel avaldatud, aga nad on teadlased on märganud, et need linnud on ise leiutanud nii-öelda putukatõrje vahendi. Et nad võtavad kuaavipuu lehti ja hõõruvad oma sulgi sellega. Ja nüüd need teadlased siis eraldasidki sellest kuaavipuust mingeid ekstrakte ja leidsid, et see on tõepoolest nagu putukatõrje vahend. Et, ja see on väga huvitav, sest see on käitumuslik kohastumus, mis on nagu tekkinud tühja koha pealt. Et siis saabki järeldada seda, et need koloniseerivad liigid on sellised innovatsioonivõimelised, et saavad hakkama ka sellistes tingimustes, millega nad nagu algselt kohastunud ei ole. Et siin oli see kärbes ka. Aga okei, las see kärbes läks. Paneme ilusa jääkaru pildi siia. Võibolla mõnel inimesel on see Facebooki seinal ka olnud. Seda ikka vahepeal jagati. Et see on ka, miks pärast seda Facebookis jagati, oli sellepärast, et näidata, et näete inimesed, jääkarud nälgivad, kliimamuutus, katastroof. Et ma natuke uurisin seda teemat, et see jääkaru on pildistatud terav mägedel, kus tegelikult on jääkaru populatsioon praegu üsna stabiilne. Ja tegelikult võib arvata, et neid nälgivaid jääkarusid leidub igas populatsioonis. Et see ei pruugi tähendada midagi väga hukatuslikku, kui mõni jääkaru on veidi nälginud või rängalt nälginud olemisega. Et lugesin ka ühte arvamust, ühe päris respektaabli inimese arvamust selle kohta, kes kirjutas, et tegelikult see jääkaru paanika ja kliimamuutuste paanika on võib-olla natuke rõhuasetuselt vale. Et noh, siin me võime jälle rääkida, eks ole pagulased, et nad on nagu kliimapagulased. See on siuke kuum termin võib-olla. Meile ei ole seda nii palju öeldud, aga nagu maailmas on see päris kuum termin, et arvatakse, et inimestest ka väga paljud varsti on kliimapagulased ja varsti on meil kõigil meri ninuni ja me peame siit ära minema ja mujal on jälle kõrb, et näiteks ennustati 2005. aastal ÜRO raportis, et 2010. aastaks on meil 50 miljonit kliimapagulast. Et praegu nii allasti veel ei ole läinud. Ja jääkarude koha pealt ka, ma usun, et see asi nii halb ei ole võib-olla kui tundub. Et jääkaru ja toitumise jaoks on oluline see, et oleks seda jää servaala. Ja kui praegu ütleme, see igijää katvus vähenebki, siis seda servaala siiski tekib mujalt juurde, seal kus varem oli igijää. Et just see servaala on oluline, et see jääkaru kohtaks seda hüljest. Ja peale selle on leitud jääkarude fossiile, mis näitavad, et 120 000 aastat tagasi olid jääkarud kaunis sarnased sellele, mis nad on praegu olnud. Ja selle ajavahemiku sisse jääb päris mitu sellist jäävahaaega, kus võib-olla üldse põhjapoolus polnud jääga kaetud. Kas keegi tahtis kommenteerida või lihtsalt oli käsi seal püsti? Et võib-olla see jääkarude asja ei ole nii hull, et võib-olla nad saavad hakkama ka veidi väiksema jääkattega. Et sellest teemast ma hiljem võib-olla räägiks rohkem, et võib-olla see peaks rohkem tähelepanu pöörama nendele põhjustele, mis tegelikult põhjustavad loomade väljasuremist, milleks on invasiivsed liigid, mis on ka nagu rändega seotud teema. Et valdav enamus liike, mis viimase võib-olla paarisaja aasta jooksul välja on surnud, ütleme, linnu ja loomaliike on viimase paarisaja aasta jooksul välja surnud mingi paar sada, 217 vist oli see täpne number. Ja nendest ainult 9 on mandrialal ja ülejäänud on saartel, mis tähendab, et tegelikult see tähendab seda, et sinna on sisse toodud invasiivsed võõrliigid või siis mingid haigused, et nii-öelda inimeste rännete kaasprodukt. Võib siis jälle öelda, et samamoodi, et siis rändasid need, mis iganes, malaaria plasmoodiumid ja kinnitasid mujal kanda ja olid seal väga edukad. Et tegelikult see on see probleem, millega tuleks tegeleda võib-olla liikide kaitsmise koha pealt rohkem kui siis selle kliimamuutuste teemaga.
võib-olla see kliimamuutus on nagu niisugune kergemini üleelatav. See tundub kuidagi väga katastroofiline, kui räägitakse kliimamuutustest, aga noh, tõesti, kui me reaalselt vaatame, see mis sa ütlesid, et vabanevad alad, kus varem oli nagu võimatu elada lihtsalt selle lume elustiku puudumise ja külmatõttu, et need tegelikult, kui kliimaga soojeneb, need ju vabanevad, et tegelikult see on ressurss, mis tulevikus vabaneb, et selliseid, ma nüüd ei tea küll protsente, aga need, seda piirkonda, need alasid on ju tegelikult päris palju, mis isegi kui kliima soojeneb, muutuvad nüüd kasutuskõlblikuks, et noh, võib ka asja positiivse võtme alt vaadata. Ja noh, kahtlemata on kasulik see, et võimalikult vähe igasugu saasta sinna atmosfääri lasta, et selles ei ole ju küsimustki, et aga lihtsalt kui näiteks luua selliseid meetmeid, millel reaalselt võib-olla mingit mõju ei olegi, nagu võib-olla on selline küsitava mõju ka see Kyoto protokoll, et kui me võime selle asemel tootmist teha kuskil arengumaades ja see kokkuvõttes ei vähendagi mingisugust süsinikdioksiidi emissiooni, et siis on nagu natuke mõtetu ja kui selle mõju loodusele võib-olla ka nii suur ei ole. Aga vaatame, mis mul siin... Aha. See linnateema. Aga võib-olla on vahepeal kellegi küsimusi ka tekkinud või oma kommentaar, et meil on see formaat selline, et võib vabalt ka vahepeal küsida ja kommenteerida. Ma repliigi korras, et me see ürituse pikkus täna on, teeme umbes 1,5 tundi, et jätame selle 1,5 tunni sisse, siis lõpupoole natukene ka tõesti eraldi küsimuste aega, aga tõesti, kui vahepeal on küsimustega huvi pagedale tulla, siis ja ilmselt see linnateema on kohe, kus hakkavad oma kogemused, mul endalgi tegelikult kohe seda rebase pilti vaadates tuli meelde suvel, kui ma rattaga Turu tänaval sõitsin ja siis kõnni teel minu kõrval jooksis rebane. Et see loomade linna kolimine, see tundub jällegi selle seikluslikkuse geeni teema vist olevat, et no, siin pildi peal on ka varblased, et need inimkaaslejad liigid, kes suudavad inimese kõrval veel leida ressursse ja taluda tegelikult seda häirimist, sest no olgem ausad, et ega kui sa ikkagi linnuna pesitsed kuskil aias, siis neid faktoreid, mis võivad segada, on päris palju, et inimene pidevalt tõstab oma elamist ümber ja liidab muru ja lõikab hekki ja puid kärbib, et ega see kerge ei ole, aga samas ilmselt inimene jälle peletab mõned röövloomad eemale, mis jällegi loovad võib-olla soodsamad tingimused. Et see on selline kahe otsaga asi see linnas elamine loomadele ilmselt. Jah, no ilmselgelt kõigile see ei sobi. Ma toon oma telefoni, kas ma saan ka kellal silma peal hoida. Sellest saab aru ka, jah. Okei. Et täpselt nagu sa ütlesid, et see on nagu hästi selline, minu mõelest seisab nagu looma isiksuse tüübis kinni, et no erinevatel liikidel lihtsalt on nagu erinev isiksus, et nagu näha, et varblased on hästi siuksed julged, agressiivsed ja seiklusimulised. Võtad mõne teise linnu, et ilma peal ta ei roniks sinna inimese laeva, eks ole, et sõita üle ookeani, et ja siin on siis ka liigid, mis on siis viimase, noh, ka ajalooliselt ja viimasel ajal järjest rohkem linna tulnud, et meil Eestis on siis rebased linna kolinud ja näiteks Lätist ma olen kuulnud ja näiteks Saksamaalt, et metsead kolivad linna nagu suurtes karjades, et ma ei tea, Berliinis pidi olema 3000 metsiga, ma ei tea, kui tõsiselt võetav see number on, aga siin tundub küll, et nad on siin täitsa ilusasti kohastunud selle linna oludega. Et Ameerikas on hästi tüüpiline, et kojotid on linnas ja noh, lindudest meil siin on Tartus, me teame muidugi, et hakid ja varesed, et noh, üks asi on see muidugi, et nad leiavad siit toitu, aga teine asi on see, et nad leiavad siin kaitset, et hakk ja vares, keda nad kardavad põhiliselt, et öökulli,
et linnas ei lähegi üldse päris pimedaks kunagi, et ongi linnaolud on looma jaoks ikkagi hoopis midagi muud kui maa, et siin on teine valgusrežiim, teine temperatuurirežiim, siin ei lähe nii külmaks, teistsugune toit, teistsugune müratase, teistsugune reostustase, et see ongi nagu huvitav küsimus, et kas tekivad mingisugused eraldi sellised kohastumused, mis võimaldavad lindudel teistel loomadel ka linnas ellu jääda või et kas on nii, et kui mingisugune ports linde tuleb linna, et siis neist on mõned, kes on linnas elamiseks nii-öelda kohasemad, ülejäänud lähevad tagasi või surevad välja ja siis järjest niimoodi paari põlguna jooksul tekivad järjest rohkem linnaga kohastunud isendid. Ja siis edasi on küsimus, et kas inimese puhul on ka nii-öelda bioloogiliselt ette määratud, et kas inimesele sobib elada rohkem maal või linnas. Et kindlasti on mõned inimesed, kes tunnevad ennast linnas lihtsalt halvasti, et see on liiga kiire ja see on liiga ahistav ja liiga palju inimesi. Ja samas on ka inimesed, kes maal tunnevad, et siin on liiga vähe inimesi ja liiga külm ja et kas see on kuidagi selline omadus, geneetiline omadus. See oleks minu mõelest huvitav teada. Ja mida see loomade linna kolimine tegelikult veel tähendab, on see, et sagenevad kokkupuuted inimeste ja metsikute loomade vahel. Et noh, meil ka siin, eks ole, on uuritud seda, et kas rebastelt võivad tulla mingisugused parasiitsed ussid koertele, kassidele. Ja siis päris palju on uuritud ka seda, et kas mingid viirushaigused võivad, nii-öelda zoonootilised viirushaigused võivad teistelt loomadelt inimesele üle tulla, et neid näiteid on päris palju sellistest haigustest. Et siin on üks näide Bali saarel elavatest, mis selle ahvi nimi oligi, mingisugune piksaba makaak või midagi sellist, et Bali saar on hästi väike, umbes Saarema suurune ja seal elab 4 miljonit inimest. Et kaunis tihedalt asustatud. Ja seal on sellised väikesed pühakohad või metsad, kuhu on siis nüüd kolinud need ahvid elama. Sellepärast, et mujal neil lihtsalt sellist ruumi ja rahuliku elamiskohta ei ole. Ja siis on tekkinudki selline inimese ja ahvi koos eluvorm, kus siis turistid käivad ja toidavad neid ja see ongi kohe selline turismi haru, et müüakse ahvi toitu ja siis saab teha ahviga koos pilti. Aga seda on siis ka uuritud, et tegelikult 100% nendest ahvidest kannab herpesviirus B antikehi. Ja herpesviirus B on selline haigus, mis potentsiaalselt on inimesele surmav. Et seda haigust levis inimestele üsna palju siis, kui makaak kasutati lastehalvatuse vaktsiini välja töötamiseks. Et siis juhtus seda, et makaak kriimustas teadlast. Teadlasele tuli see herpesviirus B ja päris mitmeid inimese suri, et seal kuskil 70-80-ndatel isegi mitukümend inimest said selle nakkuse, aga noh, praegu seal on teada, et kõik need ahvid on selle viirusega kokku puutunud, aga seda, et see turistidele see haigus oleks tulnud, et seda nagu praegu ei ole juhtunud, et viirusel ei ole tekkinud veel nagu sellist mutatsiooni seal, et ta suudaks inimese sees paljuneda, aga samas on teada, et viirused ju muteeruvad väga kiiresti, et see oht on kogu aeg olemas, et mingid sellised inimese looma kokkupuute sagenemisel ja loomade elupaikade muutumisel sageneb selliste haiguste hulk, mis saavad teistelt loomadelt inimesele üle hüpata. Ilmselt te teate, mis viimane selline kuum teema oli, et Ebola on ka siis nii-öelda zoonootiline haigus. Ja muidugi AIDS. Et ongi küsimus, et kas see, et neid epideemiaid nagu nii-öelda tundub, et oleks nagu sagedamini loomadelt inimestele üle hüppanud, et kas see tuleneb sellest, et me oleme nii sügavale sinna loomade elupaikadesse läinud, näiteks džunglites, eks ole, teed rajanud ja jõudnud sinna,
ja need elupaigad niimoodi ära fragmenteerinud ja need kokkupuuted selle tõttu nagu tihenevad, loomad kolivad linna, inimesed kolivad džunglisse, et me anname võimaluse nendele viirustele sooritada see nii-öelda evolutsiooniline samm ja hakata inimesi nakatama, et see on lihtsalt üks selline aspekt, mis tekib sellest, et elupaiku muudavad nii inimesed kui loomad siis, teised loomad. Ilmselt tartlastele kohe nende linnaelanike, loomadest linnaelanikega tulevad hakid meelde, keda on aktiivselt üritatud tõrjuda ka ja noh, tõesti mul endalgi on siin kesklinna parkis kõndides kunagi olnud nii, et hakkide pealt midagi pudeneb pähe või riietele. Ma nüüd ei tea, kas linnu välja heidete ka mingisugust, kuivõrd meil Eestis üldse sellist ohtu võib olla, et linna loomadega tõesti reaalselt ka mingisugune haigus kaasneb, et inimene peaks väga ettevaatlik olema, et kui näiteks lastega läheb sinna parki mängima, laps on käpakil maas ja on seal tõesti see haki või varese välja heide, et kas see võib olla midagi väga ohtlikud? Linnu välja heited ei ole ohtlikud, et selles ma olen üsna kindel. Et seda on mult varem ka küsitud, et kajakas tegi mu maja katusele pesa, et mis nüüd, et kas ma ei tohi enam lapsi õue lasta, et teadaolevalt siiski nagu kajakad ja hakid ja niimoodi, et nad ei kanna mingid inimesel ohtlik haigusi. Rebast ma ei patsutaks, et rebaselt võib saada kärntõbe või siis ka on need parasiitsed ussid, et võibolla see on nagu selline tõsisem teema, aga jah, mul on tunne, et selle lindude peletamisega väga palju ei ole saavutada, et siin on jälle üks koht, kus kohas inimene peaks õppima loomaga koos elama. Et üldiselt on nii, et kui näiteks ma lugesin, et Viljandis lastakse maha linde, et tegelikult see on lihtsalt tühi koht ei jää looduses, et kui seal ikkagi on lahtsed prügikastid, kus linnud saavad süüa, et see on selline koht, kuhu tulevad uued linnud, et see on mõtetu võitlus. Et kas koristage need söögivõimalused ära, toitumisvõimalused lindudelt või siis leppige sellega, et need linnud seal on. Et see tulistamine on lihtsalt mõtetu vägivald, mis ei aita seda linnupopulatsiooni tegelikult reguleerida. Ja noh, ma ei tea, need kraaksutid siin kesklinnas, et kohati tundub, et need häirivad isegi võibolla rohkem kui need hakid seal puu otsas. Jah, seda on küll, et kuidas seal hakkab ootamatud röökima, sest tõesti need häälitused on vist väga ebaharilikud või noh, ongi, et vist pesa peal on hoitud käes lausa seda lindu, nii et sellised elu ja surma eest võitlemise hääled, et see ongi väga ebameeldiv ka inimesele kuulata. Mina küll väga pikalt selle kraaksuti kõrval ei tahaks olla. Ta tegelikult mõnes mõttes nagu rikub inimese jaoks ka seda elukeskkonda. Aga ma tahtsin natukene veel küsida või kommenteerida ka seda, et loomad linnas, et need linnud ja imetajad, keda me linnas näeme inimese kõrval, kas nad on siis pigem hädasunnil jäänud siia linna lõksu ja kohanenud või pigem on nad ikkagi leidnud inimese kõrval ressursi, mis on nagu kasutamata ja tulnud ise vabatahtlikult sinna elama? No mina usun pigem seda teist varianti, et nad on leidnud sellise hea hõivamatu ökonissi ja nad on kohastunud sellega elama. Aga see on üks asi, mida ma tegelikult tahaksin ka oma teadustöös põhjalikumalt uurida, et kas tegemist on tõesti sellist evolutsioonilise kohastumustega. Ja siis on samamoodi, et noh, on ju ka sellised liike, kellel on nii linna kui maapopulatsioone, et kas või näiteks rasvatihased, et millised on nende vahelised erinevused. Et noh, ongi see küsimus, et kas ühed on välja saadetud ja viletsamad ja peavad kannatama siin linnas, et näed mürgine ja siin on neil võibolla väiksemad pesakonnad ja nii edasi, et mida on näidatud. Või on see ikkagi lihtsalt see, et nad ongi erinevad linnud, neil on erinevad elukäigud, ja nad hakkabki nagu selline väike liigisisene lõhestumine tekkima. Et linnaloomad ja maaloomad. Me võibolla näeme isegi erinevate liikide teket.
võib näha siin? No see oleks väga pikaajaline protsess, aga võib-olla siukeste pisut eristuvate populatsioonide teket küll. Et siin on veel üks näide minu suvisest Austraalias konverentsil käigult, et ma käisin sellises väikses linnas nagu Cairns, mis on selline turisti keskus, üks turistipoot teise kõrval ja seal sellises ülimalt urbaniseerunud keskkonnas on siis puude otsas, no tõesti tuhanded lendrebased. Ja kui siis öö tuleb, et siis on nagu siuke kohe vaatamäng, et nad tõusevad sealt kõik korraga lendu ja lähevad kuskile maale kas maale või siis kuskile linna servaaladele toitu otsima. Aga päeva ajal nad lihtsalt päeva valguses on siis puud niimoodi täis neid kottidena rippuvaid lendrebaseid. Et jälle siuke huvitav nähtus, et inimesed kohalikud suhtuvad seal väga leplikult sellesse, nende jaoks on see lihtsalt nagu üks selline linna iseloomu asi, aga tegelikult on ka nende lendrebaste puhul näidatud ühte sellist zoonootilist viirust, et selle nimi on Hendra viirus ja see on siis lendrebastelt läheb hobustele ja hobustelt võib inimestele minna, et kuskil 90-ndatel oli isegi mingi väike epideemiaks nimeta, aga viirus puhankus kuskil, ma ei tea, paarkümmend hobust ja võib-olla 8 inimest said selle viiruse. Et ohud on sellel jälle olemas kahtlemata. Ja huvitav on see, et kuigi see oli küllalt isuke marginaalne nähtus, et kümmekond inimest surnud, et see on nagu maailma mastaabis ei ole nagu mingi eriline uudis. Aga Austraalias ma rääkisin inimestega, kes ei olnud üldse bioloogid, ka üldse kuidagi nagu selle teemaga seotud ja nad ütlesid, aga kas sa oled kuulnud, et meil on see Hendra viirus siin. Et nad võtavad väga tõsiselt seda teemat, igasuguseid võimalike ohte. Ja lisaks on siis see, et kuidas sa Austraaliasse minnes, kuidas piiril sul umbes saapa tallad üle vaadatakse, et sa ei kannaks oma tallal sinna võõrliike või võõrliikide seemneid või midagi ja paga siis veel rohkem, et suitsu vorst võetakse ära ja mis iganes, et nagu nemad suhtuvad sellesse väga tõsiselt, et just need nii-öelda pagulased seal saapataldade küljas ei saaks nende riigis ennast sisse seada, et neil on väga albu kogemusi sellega. Küülikud on vist päris paljudel liikidel tegelikult elu keeruliseks teinud Austraalias. Ta on ikka nahkhiir põhimõtteliselt, et lihtsalt selline suur nahkhiir. Nahkhiired muidu ongi ainsad nagu nii-öelda endeemised mitte kukkurloomad seal nendel aladel, et nahkhiiri leidub peaaegu kõikel. Nemad on väga head. Need lendrebased toituvad putukatest ja puuviljadest. Ma ei tea, kas nüüd konkreetsel liigi puhul ilmselt sõltub, et kummast. Ma arvan, et need kertsi omad on vist söövad äkki puuvilju, aga ma nüüd 100% ei saa öelda. Siin ongi siis näiteid nendest haigustest, keda võib ka käsitleda nagu pisikesi migrante, et kasutavad võimaluse, rändavad inimesega kaasa. Näiteks või siis rotiga kaasa, et katk siis oli siuke rotide poolt edasi kantav haigus. Grippiepideemia. Gripp on jälle siuke klassikaline zoonootiline haigus, mida on võimalik, mis siis loomadelt tuleb näiteks. Sellepärast hoitaksegi väga silm peal nendel linnugrippidel ja seagrippidel, et see on üks potentsiaalne koht, kus tuleb järgmine siuke 17-18 aasta epideemia. Ma ei tea, ma võin nüüd mööda panna, aga minu arust oli umbes 30% Euroopa rahvastikust, kes selle epideemiaga hauda läks. Rõuged, et see nüüd oli see kingitus, kelle siis eurooplastest rändajad viisid Ameerikasse indiaanlastele koos leetritega ja läkakehadega ja selliste haigustega, millest eurooplased ei sure, aga need kohalikel ei olnud neid kohastumusi selle haigusega, haigustekitajaga võitlemiseks. Et see on jälle üks rände tagajärgi. AIDS on näide siis sellisest zoonootilisest viirusepideemiast, mis võib siis tulla sellest, et inimeste ja loomade kokkupuuted tihenevad.
noh, mida rohkem neid kokkupuuteid on, seda suurem võimalus selleks, et see viirus leiab võimaluse uues peremehes paljunema hakata. Ja no Ebola on siis nüüd viimane. Et Ebola puhul ei teatagi täpselt, et milliselt loomalt ta tulnud on. Et arvatakse, et inimesed said ta ilmselt ahvidelt, et siis Aafrikas on see nii-öelda võsaliha söömine, et püütakse neid inimahve ja siis neid süüakse. Aga samas ahve tappis see viirus ka, mis tähendab, et ma ei mäleta, kas need olid šimpansid või gorillad, aga igatahes ahvid ei saanud olla selle viiruse reservuaar, sellepärast, et viirus tuleb selliselt loomalt, kes on temaga, keda ta ei tappa. Sellise looma sees on ta nagu päris kohanenud. Ja nüüd on ainult küsimus, et mis see järgmine siis on. Väga põnev. Jääme ootama. Siin on veel jah, üks juba armas loomakene, kes väga paljude liikide väljasuremise on põhjustanud just saartel, et rott. Et kui on maas pesitsevad linnud, siis nad ei ole kohastunud rottiga toime tulema ja kassidega. Et kui rotid on sisse toodud, siis on maaspesitsetel lindudel väga raske. Et siin on üks näide Lõuna-Georgia saarest, mis asub Atlandi ookeani lõunaosas, kus olid vaalapüügijaamad ja vaalapüügijaamad siis kihasid rottidest. Aga nüüd on hakatud siis lennukitelt viskama sinna roti mürki alla, et seda katastroofi natuke nüüd tagasi pöörata ja noh, saate aru, et see on ikkagi väga keeruline ülesanne, et kogu saare pealt rotid ära tappa. Et piisab, kui kuskile jääb paar rotikest ellu, kui nad on võimelised saama aasta jooksul, ma ei tea, sadu järglasi. Aga noh, mõnel saarel on teada, et see on õnnestunud väikestel saartel, saarte puhastamine rotidest. Ja siin on jälle üks tore rändaja, on see malaaria plasmoodium, kes on väga paljude liikide väljasuremise põhjustaja. Et Hawaii on ta põhimõtteliselt 1-0 teinud peaaegu kõigi kohalike endeemsete linnuliikidega. Et ainuke võimalus nende lindude ellu jääda on kolida kõrgemale, ehk siis vähemalt 2000 meetri kõrgusele, sest et seal on liiga külm, et seda haigust kandev kah sisse toodud liik, sääse liik, seal paljundada saaks. Et praegu ongi nii, et need endeemsed linnuliigid elavadki ainult seal 2000 meetri kõrgusel, aga nii kõrgeid saari vist on ainult kaks tükki Hawaii saarestikus, et see suur saar ja siis Maui või ma ei ole kindel päris, aga et see on siis jah, siuke tulemus, et see linnumalaaria on jälle siuke tore rännumees. Selle malaaria poole pealt võib-olla tasuks Eestis ka ette mõelda, et kas, või selle peale üldse mõelda, et kas kliima soojenemine võib meile ka selle ohu tuua, et malaaria levik ilmselt on ka seotud temperatuuri, keskmiste temperatuuridega ja sobiva sääse levikuga, et ilmselt no, meil ei ole sellest räägitud, aga kui temperatuurid tõusevad, siis loodusliku mitmekesisuse suurenemine võib meile mõnes mõttes jälle hakata kätte maksma. No tegelikult on ju malaaria meil siin olnud, et selline haigus on muistendites olemas nagu halltõbi. Et see ongi tegelikult malaaria, et tuleb ja väristab inimesi ja siis läheb minema. Et ma olen mingit muistendi kogumiku halltõvest kunagi toimetanud. Et see on, aga lihtsalt arvati, et see haigus või selle ajal said need sääsed, ütleme, mingi 150 aastat tagasi said siin sellepärast paljuneda, et meil olid need rehetared, kus oli selline palju sellest sooja ja niisket materjali, kus need sääsed said paljuneda, et selle elustiili muutusega kadus nendel sääskedel siin siis see elamise võimalus ära. Aga, nagu kilgid siis? No natuke nagu kilgid, jah, ainult, et võibolla see kilkide kaotus on natuke kurvem, et kui sellest hallasääsest ja malaaria plasmoodiumist on ikka päris hea meel, et lahti saime. Selle kilgiga seoses mul tuli meelde, et päris mitu ritsika, ütleme, sihtiivalise liiki, kes on nüüd lõuna poolt hakanud ka levima, et Eestis esmakordselt leitud, need märke järjest on, et need suured
rändurid, kellel on seda kihku, et nad ikkagi juba jõuavad Eestisse ja et see protsess nagu on ikkagi on pidev, nende rändurite liikumine. No just, et just nende Levila servaaladelt annab natuke nihutada, et arvatakse, et see võis ka olla üks viis, kuidas see Aafrikast välja ränne inimesel toimus, et lihtsalt olid küttide korilaste rühmad ja nad lihtsalt vähe haaval läksid natuke kaugemale ja veel natuke kaugemale ja siis ükskord jõudsidki siis Soome välja. Et, no siis võib-olla siin oli ka natuke soojem ja mõnusam. Siin oli mul natuke, panin natuke siukeseid päris teaduse moodi slaidega, aga me ei pea neisse süvenema. Et siin lihtsalt on tehtud natuke uuringuid selle kohta, et kas on... Kui palju siis need nii-öelda linna ja maa linnud üksteisest erinevad, et on näidatud, et neil võib olla erinev eluiga, neil võib olla erinev sigimisedukus ja neil võib olla erinev isiksuse tüüp, et siin on üks katse, mis on varblastel, linna ja maa varblastel tehtud, et kui nutikad nad on mingisuguseid siukseid väikeseid ülesandeid lahendama, et näiteks toidu karbi peale on kleebitud kile, et kas ta mõtleb välja, et peab selle läbi nokkima. Et näiteks võib olla ju niimoodi, et linnas elavad linnud on teistsuguse elutempoga. Nende eluiga on pikem, nad saavad korraga vähem poegi, investeerivad võib-olla vähem paljunemisse ja rohkem pikka eluika. Nad on teistsuguse isiksuse tüübiga näiteks julgemad, agressiivsemad või siis vastupidi vähem agressiivsed. No, väiksem agressiivsus omab ka mõtet, sest et nad on linnas tihedamini koos ja nagu väga ei maksa võib-olla, kui sa tihedalt koos elad, siis ei maksa väga nagu kaklema minna. Ja nad on julgemad, eks ole, nad ei tohi inimest peljata ja nad peavad olema ka nagu uudishimulikumad või siis vähem nagu uudseid asju kartma. Et minu mõelest oleks täitsa huvitav uurida, et kas see on tõesti selline geneetilise taustaga erinevus linna ja maa lindudel. Et see oli lihtsalt sellel teemal see slaid. Ja noh, sellest ma juba rääksin, et kas inimene urbaniseerub või mitte. Et seda on uuritud, et tegelikult inimese sotsiaalne käitumine on ka geneetilise taustaga kahtlemata, et seda mõjutavad väga paljud erinevad geenid ja see on ka siis selline asi, mis evolutsioneerub. Et näiteks see üleminek küttidelt korilastelt paikseteks põllumeesteks toimus ainult 10 000 aastat tagasi. Ja samas see on nagu nii loogiline samm, et miks see võttis 100 000 aastat või rohkemgi me olime küttid ja korilased. Aga ainult 10 000 aastat tagasi me otsustasime, et paneme katuse peakohale ja paneme seemne mulda. Et ongi pandud ette, et võis olla vajalik vastavate käitumuslike kohastumuste tekke. Ehk siis me pidime jõudma nii kaugele, et me oleme piisavalt rahumeelsed, seltsivad ja sõbralikud, et me suudaksime niimoodi püsivalt suuremas kogukonnas koos elada. Et küttid korilased olidki sellest väikestes gruppides ja põhiliselt oma lähisugulastega koos. Et lähisugulastega on nagu ilmselgelt, miks on kasulik lahke olla. Et ei ole mõtet oma, eks ole, last ära süüa. Ja võib-olla ka siis nagu muid lähedasi sugulasi tasub aidata, et sinu geenid jõuaksid järgmistesse põlvkondadesse. Aga kui sa nüüd elad sellises suures rühmas ja kui me räägime juba linnadest, et vaata, kui palju seid inimesi sa pead usaldama, et nad sulle halba ei taha. Et peabki olema toimunud selline nii-öelda inimese taltsutamine. Ja kes on taltsutanud? Et me oleme ise ennast taltsutanud. Et me oleme need kõige vägivaltsemad, me oleme nagu ühiskonnast välja lükkanud ja ise siis teinud sellist nii-öelda loodusliku valikut sellise rahulikuma, sõbralikuma, leebema, koostöövalmima inimese suunas. Et on näiteks näidatud ka, et sellega koos on toimunud ka, noh, nagu kui võrrelda hundi ja koera luustiku, siis koera luustik on selline palju õrnem või õhem või nagu on toimunud selle luustiku selline nii-öelda võib-olla ka nagu natuke selliseks kutsikalikumaks muutumine, et ka inimese puhul on näha, et on toimunud luustiku õrnemaks või selliseks õhemaks muutumine, et see ongi nagu seotud teistel loomadel seda seostatakse taltsutamisega, et me oleme ennast kodustanud, et näiteks ka see, et meil ei mahu enam nii palju hambaid suu, et vanaema, miks on nii palju hambaid on, et meil on nagu tarkuse hambad ei mahu enam suhu ära, et lõuad on väiksemaks jäänud, et see suund väiksema agressiivsuse
suunas seoses siis selle linnastumise ja kooselamisega ja paikseks jäämisega on nagu selgelt nähtav. Ja on huvitav küsimus, et kas see kestab ka praegu? Et kas näiteks need inimesed, kes keskajal käisid vaatamas piinamisi ja siis pidustustel pidasid lõbusaks selle, et viskame kasse lõkkesse, et noh, meie ei tahaks, eks ole. Aga et kas see on nagu kultuuriline või siis on see nagu siuke evolutsiooniline, nagu geenide poolt määratud käitumuslik tunnus, et me ei nagu ei taha seda vägivalda, et see rahumeelsus ja linnastumine võiks siis kuidagi käsikäes käia. Ja ka nagu linnastumine ja sallivus, et kui sa linnas elad, sa pead olema sallivam, sellepärast, et sul on ümber palju erinevaid inimesi. Et noh, näiteks ka siukse tolerantsuse koha pealt on leitud, et linnainimesed on tolerantsemad kui maainimesed. Et noh, kas keskkond on selle põhjustanud või on nad valinud selle keskkonna, kuhu nad paremini sobituvad. Et linnas, noh, linnas neile sobib. Jah, et anonüümsem olla. Jah, see on ka tõsi muidugi. Aga noh, maal see, sa ikkagi tead iga nägu, eks ole, keegi sõidab autoga vastu, sa tead, et kes see on. Aga linnas sa pead olema võimeline niimoodi kogu aeg võõraste inimestega kokku puutuma. Jah. Just. Jah. Aga sa võib-olla ei tunne ka ennast ebamugavalt sellepärast, et tundubki, et nagu on nagu natukene mingi sisemine erinevus ka, mitte ainult kultuuriline. Selles valguses muidugi see rahvaste ränne, mis praegu Euroopa poole tuleb ja no, suurem osa Euroopast, Kesk-Euroopast ja Lääne-Euroopast on ikkagi linnastunud ja seal on suured piirkonnad, kus kahe linna vahel tegelikult ongi lihtsalt natuke vähem linna, aga ka linn, et sellist mitte linna piirkonda on vähe ja kui siia tulevad inimesed, kelle taust on hoopis teine, nad tulevad, noh, see sama, et tulevad võib-olla sallivasse ja sõbraliku ühiskonda ja samas nendel on endal see sisemine kultuur teissugune või arusaamine, et siis tekivad juba paratamatult ilmselt konfliktid. Mm-hmm. Aga siin on, ma saan aru, ikkagi paralleelid ongi ka loomariigis nähtavad. Sinu uurimistöö, siis vist ma saan aru, et seisneb ka nende faktorite uurimises. Ja? No põhimõtteliselt see on asi, mida inimesel uurida ei saa. Et mitte iialgi sulle ei antaks raha selleks, et uurida, et millised on rasside erinevused mingisuguses sotsiaalses käitumises. Aga ma olen lugenud nüüd hiljuti ühte raamatut, mis pakkus välja, et sellised erinevused esinevad just sotsiaalse käitumise geneetilises taustas. Ja on vähem urbaniseerunud piirkondades, nad ei pea olema nii seltsivad. Ja selle tulenevalt nad ei ole ka nii usaldavad, ja nendes riikides ei kinnitu nagu demokraatia seetõttu nii kergesti. Et noh, näiteks mingites Aafrika riikides see on, eks ole, lõputult proovitud eksportida seda demokraatiat ja antud sinna tohutus hulkades raha, et see tundub meile, et see on ju nii lihtne süsteem, et ja nii hästi töötab, et miks see seal tööle ei lähe, et kas on võimalik, et see on mingisugune inimeste sotsiaalse käituse kalduvus, aga samas seal raamatus ka öeldi väga kindlalt, et kui sa võtad nagu üksik inimese, siis seal ei ole vahet, et kas see on nüüd inimene siit sealt lõunapoolsest Sahara-alusest Aafrikast või siis mingi eurooplane, et need vahed tulevad välja, sotsiaalse käitumise vahed tulevad välja ainult suurtes inimrühmades, et kui suures rühmas on nagu mingi väike erinevus võrreldes mingi teise suure rühmaga, siis see võib mõjutada seda, et milline valitsemiskord seal kanda kinnitab, et no näiteks kas või täpselt see, et mingites riikides ongi lihtsalt selline hõimu valitsemine, et nad usaldavad ka ainult oma lähemaid sugulasi ja ütleme, kui keegi pannaksegi nii-öelda demokraatlikult kuskile võimule, siis esimese asjana ta paneb oma sugulased sinna ka headele kohtadele ja hakkab koguma tagavarasid oma perele ja lastele, et noh, see on kõik täiesti arusaadav, et see demokraatia nõuab tohutut usaldust ja seda, et sa ei soosiks oma sugulasi ja see on kõik täiesti ju loomu vastane, kui me selle peale mõtleme, aga noh, Kui sa võtad ikkagi üksik inimese, siis see on hoopis teine asi. Ja noh, muidugi see on ka selline asi, mida on võib-olla nagu väga raske uurida poliitilistel põhjustel. See on väga, väga päeva kajaline võõra viha. Ja see pilt,
karikatuur on pärit ühest Sirbi artiklist, mille kirjutas minu kunagine juhendaja Peeter Hrak, kus ta kirjeldas ühte uurimistööd, kus oli leitud, et võõra viha on kohastumus selleks, et mitte kokku puutuda teistest piirkondadest pärit parasiitidega. Et me igas piirkonnas on oma kindlad parasiidid, me oleme kohastunud nendega toime tulema, kui tuuakse mõni võõras parasiit sisse, ütleme näiteks leetrida Ameerika indiaanlastele, et see võib väga halbade tagajärgedega olla. Ja ütleme, et see võib olla üks nagu evolutsioone põhjus, miks võõraviha on välja kujunenud. Aga tänapäevases maailmas see põhjus nagu objektiivselt enam ei tööta. Sellepärast, et me rändame ise kogu aeg, et noh, meil ei ole evolutsioonist vastumeelsust minna palmi alla puhkama, eks ole. Sellepärast, et meie evolutsioonis minevikus ei ole seda võimalust kunagi olnud. Et meil ei ole tekinud nagu kohastumust selle käitumise vältimiseks. Ja aga kuna me nagunii seal käime ja meie meditsiinitase on selline, nagu ta praegu on, siin ja seal, et meil ei ole nagu, me ei saa ütelda nagu seda põhjust, et nüüd keegi tuleb sealt ja toob meile mingi parasiidid, kellega me kokku puutunud ei ole. Et võibolla nagu, kui me suudame nagu lahti mõtestada selle võõra viha evolutsioonilise tausta, siis see aitab meil seda sellisest objektiivsest vaatenurgast näha ja vaadata, et kas meil tegelikult, kas see on tegelikult nagu ratsionaalne või mitte. Et see võib olla tegelikult mingi jäänuk, mida me ise arvame, et me oleme nii hirmus, ma ei tea, kes rahvuslased või aga tegelikult on kuskilt väga, väga ürgsest ajast jäänud. Ja huvitav on see, et selline kohastumus on käitumuslik mehanism, mis on nagu geenideni võimalik lahti harutada, on see nii-öelda armastusel põhinev vihkamine, et see on nagu selgelt selline hormoon on nagu dopamiin, et mis paneb meid nagu oma lähedasi armastama, aga sellega kaasneb, see on nagu selline kiik, et võõraste vihkamine, et selliseid katseid on tehtud, et kui dopamiini kogust suurendada või selle mõju suurendada, et siis selle tulemusena hakkavad inimesed nagu vaenulikumad olema üksteise suhtes. Et see ongi nagu samal ajal sa nagu tahad eestlast kaitsta, kui sa oled nagu siis selle võõra vastu ebasõbralik. Et nagu selline, noh, eestlased on väga patriootik rahvas olnud ja me oleme selle üle väga uhked olnud, aga nüüd me siis nagu näeme seda kiige teist poolt, et mis võibolla ei ole nagu nii meeldiv ja nii siuke hoiame käest kinni ja laulame, et aga noh, võibolla see on siuke mehanismide põhine paratamatus, aga noh, võibolla kui seda niimoodi objektiivse ja ratsionaalse nurgalt vaadata, et võibolla on sellest võimalik nagu üle olla sellisest nii-öelda instinktidest, mis ei ole tänapäevases maailmas kohased. Ma arvan, päris ilusti jõudsime nende teemade kokkuvõtmiseni, et meis on palju, inimeses on palju ürgsed, mis meie käitumist nagu juhib, aga et me võiks ise olla piisavalt targad, et ära näha need mitte ratsionaalsed sunnid ja siis proovida ikkagi olla mõistlikud, mitte sellised pimedast, ma ei tea, millest vihast või pimedast evolutsioonilisest vihast aetud. Jah, mul siin viimaseks slaidiks oli ka üks võib-olla vähem rände teemaga seotud, et on näidatud, et tegelikult altruism, mis peaks olema nagu definitsiooni järgi mitte isekas käitumine või siis võõraste või teiste aitamine endale kahjutegemise hinnaga, on tegelikult isendile kasulik. Et siin on paar näidet, et näiteks surikaatidel alati üks loom peab vahti, selle ajal kui teised söövad, et jälle, et ta nagu tema selle ajal süüa ei saa, aga teised saavad selle asemel rahulikult süüa, et sellele vahipidajale see ei ole kasulik, et ta jääb kõht tühjaks samal ajal, aga see on nagu selline staatuse sümbol, et ainult kõige sellised paremad, tähtsamad surikaadid saavad esiteks endale lubada seda altruismi ja teiseks siis kellele usaldatakse seda ülesannet. Ja teine näide on siin ühed Iisraeli linnud, Vada Vilbas on nende eestikeelne nimi, keda on uurinud siis üks väga tuntud Iisraeli teadlane Amot Sahavi, kes sõnastas handicapi hüpoteesi. Siis tema leidis, et nendel ongi sellest
Hierarhia põhineb üksteise aitamisel ja väga täpselt on kindlaks määratud, et näiteks alamal positsioonil olev lind ei tohi ülemal positsioonil olevale linnule toidupala pakkuda. Et selle eest võib peksa saada. Et see on nagu, sellega pannakse siia hierarhia paika, et kes tohib teisele süüa anda ja kes tohib teise sulgi siluda. Et just see altruism on see nagu, et see sümboliseerib seda, et sa saad seda endale lubada. Et noh, praegu me tegelikult näeme ka, et me üsna palju reklaamime oma isiksuse omadusi ja oma käitumist oma kas või näiteks mingis Facebooki lehes. Et kes näitab välja, et kui head on, kui tolerantne on, aitasin täna kerjust, siis paneb kohe kirja, et kõik näeksid, et see on jälle see, et see on nii-öelda altruismi isekas kasu. Et võib-olla Eesti võiks ka mõelda, et milline on meie altruismi isekas kasu selle pagulasküsimuse lahendamisel. Et see oli see viimane mõte mul siin. Aitäh. Aga kas on nüüd mõtteid küsimuseks ka kiitkõrre, et tahate küsida ise midagi või kommenteerida? Muidugi, jah, et siin kultuurilises mõttes või inimeste maailma on inna, siis saaks ilmselt väga palju erinevaid kommentaare, aga võib-olla just selle looma maailma peale mõeldes, kas on küsimusi. Ja on pooled inimesteks jõudud küsimus, et üldiselt on rände eesmärk tõsta kohasust, et järjest aru kasvatada, siis inimeste paistab just või vastu videoajalt praegu, et põgenetakse seal kõrge sündivusega maadest ja arvad rinkidesse, kus siis edaspidi nende sündivus hakkab kiirelt langema, kuidas seda seletada nagu filoloogilises mõttes või jah, et ongi nagu ühe teooria kohaselt siis praegu inimesega toimuv on nagu nii-öelda, ma ei mäleta, mis termin see oli, aga nagu evolutsiooniliselt nagu looduslikule valikule vastupidine, et rohkem sigivad need, kes on võib-olla nagu vaesemates riikides, halvemas seisus, kui siis võrreldes nendega, kes on üldiselt paremas seisus. Et ma arvan, et see on selline olukord, võib-olla sellised rasestumisvastased vahendid on olukord, mida loodus ette ei osanud näha. Ja üks huvitav nähtus on veel see, et praegu on ju nii, et tõsiusklikel on väga palju suuremad perekonnad kui siis vähem religioossetele inimestele, et kas või kui võrrelda näiteks nagu sellist vähem religioosset juuti või askenaasi juuti, et siis oli viiekordne vahe oli perekonna suuruses. Ja kui nüüd see religioossus oleks nagu pärilik omadus, siis võiks eeldada, et tulevikus on kõik inimesed hästi palju rohkem religioossed kui praegu. Ja just nagu ka nende islami äärmuslasteleks ole on neil, või ütleme, tõsi islami usku inimestel on suuremad pered kui siis võib-olla vähem religioossetel. Aga samas jälle, eks me kõik teame, et ega noored ei taha tänapäeval teha nii nagu vanemad ees, et võib-olla siis see religioossus ei pärandu nii hästi kui karta võiks. Et ma arvan, et see on ikkagi evolutsiooniliselt, et ikkagi minnakse sinna, kus on paremad olud ja kus on parem lapsi kasvatada. Et see, et seal võib-olla tulemuseks on see, et ei saadagi enam rohkem lapsi. Võib-olla ka, jah. Ja igasuguste oludele, et ravimine ja laste aiad ja haridus ja nii edasi. Et ei olegi vaja saada nii palju ka lapsi, kui nüüd rohkem ellu jääb. Ma olen maailmise, et see suurem. See peab olla nagu meerdulisi, kui on nii surma vaimuse ette. Kohvõttes ikkagi populatsioonilise See on siis igal pool aeglustumas. Et praegu ennustatakse, et umbes 50 aasta pärast peaks see maailma rahvastiku kasv jõudma platoole. Ma arvan, et on väga vähe naisi, kes vabatahtlikult 10 korda sünnitavad. Et kui vähegi võimalik on, siis ikkagi ilmselt üle 3, 4, 5 lapse ei saada. Ja see paneb sellele inimkonna kasvule varem või hiljem ikkagi piiri peale ja sealt edasi läheb juba ikkagi selleni, et inimkonna arvukus hakkab langema. Et meil siin juba langeb, eks ole, Euroopas. Et varsti tuleb meil inimestest puudus ja kui praegu inimesed ikkagi
arvavad, et katastroof ja inimesed rahvastavad maailma varsti üle ja ei saa enam kuhugi istuda ega astuda, et siis tegelikult on see ikkagi praegu peaks juba mõtlema ette, et varsti tuleb meil inimesi puudu ja hakatakse immigrante tikku tulega taga otsima ja endale sisse ostma, et jah, et see rahva, ilmselt see maailma üle rahvastatuse küsimus on selline sajandi jooksul lahenev probleem. Siis tuli selline teoria ka, et kui ühelapse poliitika nii-öelda terves maailmas kehtestada, et siis oleks vist 40 aastaga oleks päris tasapaalus rahvaarve, et ei kasva seda selline regulatsioon saab töötada ainult sellises riigis, mis on väga selline seaduskuulekas. Et see inimese evolutsiooni raamat, mida ma iljuti lugesin, seal oligi toodud välja seda, et hiinlased ja jaapanlased võivad olla nagu juba niisuguse evolutsiooniliselt käitumuslikult hästi seaduskuulekad ja nagu siuksed alluvad. Et noh, lihtsalt seal on juba sajandite vältel neid teisiti mõtlejaid välja sorgitud. Et siuke valik on toimunud sellise kuulekuse suunas, et sellepärast seal töötab väga hästi selline despootlik valitsemistiil. Et, ja siis seal raamatus arvati, et see on ka põhjus, miks pärast Hiinast ei tule nagu siukse tippteaduse saavutusi, et hiinlased on liiga sellised autoriteedi usku, et nad ei, aga noh, tippteadus tuleb sellest, et sa lükkad midagi ümber, mida on kaua aega ühtemoodi väidetud või, aga noh, eks näis, et ma seal ikkagi see inimhulk on nii suur ja noh, IQ on ju, eks ole, asiaadil kõrgem kui eurooplasel, et seda võib öelda, et seda ei tohi öelda, et kellele eurooplasest madalam on, aga jah, aga noh, et potentsiaali on nendel asiaatidel kõvasti. Mis haigustel tulekus me peaks siis nüüd rohkem valmistuma seoses rändega? Et me ilmselt mingi haigustõrjitajate osakaal on jätkunud. Ja bakteri ja viirus suhtes ka. No eeskätt võib-olla Saksamaal ja seal, kus on suurem see. No rändega võib üldse kaasneda mingisuguste... Ma usuks, et võib-olla gripiviirused on võib-olla kõige suurem tõenäosus. Et kui tullakse sellistest piirkondadest, kus see kokkupuude koduloomadega on suurem, et noh, elatakse niimoodi koduloomadega suhteliselt koos. Et need on need piirkonnad, mis kardetakse, on nende uute gripiviiruse tüvede peamisteks allikateks. Aga noh, jah, eks näis praegu, ma arvan, et noh, praegust, mis nagu Eestisse ennustatakse pagulaste hulka, kui jutt on mõnest tuhandest inimesest, siis see hajub nii ära, et pigem peavad nemad nagu muretsema sellepärast, et mis haigustega nad siin kohanenud ei ole. Et, või on mis silmastiku tingimustega, et meil on siin külm ja märg ikkagi, et ei ole väga mugav siin elada. Et... Pigem kui inimesed on kogu aeg tegelikult vabalt juba ringi liikunud, et kõik võimalikud inimesed levivad haigused. Oleme juba ära seganud maailmas. Kui siin need eelmises väidi ka meenutada, et need suuremad ohud on ikkagi just loomad, et päriselt haigustekitajatega seotud. Ja need haigused, kus on nakatutud mingisuguse uue viirusega, mis inimesel varemel olnud, on puhtalt see, et on mindud kuskile Afrikasse, koopasse eksootiline reis, lähme mingit püütonit vaatama ja seal on mingisugune nahkhiirte koobas, kus keegi kriimustab oma kätt ja saab mingisuguse Marburgi viiruse, et jah, et kui me tahame haigusi vältida, siis me peaksime panema Eesti piirid kinni ja ütlema, et eestlased ei lähe enam Taimaale, ma ei tea, puhkusereisile, et see on see, kuidas seda vältida, et praegu saab niimoodi, et paari tunniga jõuab viirus, no ütleme, ööpäevaga jõuab viirus Austraaliast Ameerikasse, et seda nagu seda luuki kinni panna on ikka praegu juba päris raske. See ei ole nagu see. Et sellepärast ma ütlengi, et see võõraviha nagu sellisel parasiitide vältimise evolutsioonilisel põhjusel on tänapäeval ikkagi mõtetu. On meil küsimusi. On seda võõraviha või kuuluda koos ajaloolistega. See võib kusina vastata. See on ju tegelikult
kogu aeg olla. Ja ma indiaanlaste kindlasti oleks kasulik olnud, kui need oleksid. Indiaanlaste võib nad ei olnud seda, jah. Seda võib olla ka ikka paratamatus siis. Aga kui rohkem küsimusi ei ole, siis aitäh Tuun, et tulid täna meiega vestlema ja väga põnev teema. Ma usun, et kõigil on veel õhtul ka põhjust järgi mõelda, et mis on loomadega, mis on inimestega on. Aitäh!